Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi la tuhsa mawahibuh, la tanfudzu ajaibuh, la tukhsaru lahu minanun, la takhtassu bizamanin duna zamanin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim, amma ba'du. Para habaib, wabil khusus Habibana al-Mahbub As-Sayyid Al-Habib Zainal Arifin Ba'bud dari Banjarmasin dan seluruh para zuriah yang hadir, insya Allah membawa berkah kita semua, insya Allah. Para alim ulama, para guru-guru agama, ada di tengah-tengah kita Akhina Kiai Haji Hasanuddin, S.Pd.I. Beliau juga salah satu staf khusus Bupati Kabupaten Tapin, yaitu Haji Yamani, S.Ak., M.M. Semoga beliau panjang umur, sehat wal afiah, dimudahkan, dilancarkan dalam dakwah dan lelangnya. Amin ya rabbal alamin. Para aparatur pemerintah, ada kepala desa, masya Allah, ada juga kemenag kita dari Gunung Mas, ada Ketua PBNU Barito Timur, Bapak Haji Muhammad Ghazali dan seluruh rombongan, dan juga para panitia, hadirin hadirat yang dimuliakan Allah, yang dibanggakan oleh Rasulullah. Tak lupa saya pribadi dan kita semua mengucapkan terima kasih kepada qori internasional kita tadi, Syekh Asy-Syeikh Muhammad Nazmi Al-Fara. Ya. Di mana beliau telah mengharumkan nama tanah air Indonesia, yang telah mengharumkan tempat kelahirannya, yang telah mengangkat derajat kedua orang tuanya bibarakatil Al-Quran. Tadi kita melihat wajahnya yang memang ahli surga, ahli Quran, insya Allah. Itu dikisahkan ada salah satu ulama di Turki, nggak lepas dari Al-Quran setiap harinya. Sampai-sampai beliau ini kalau tidur, Al-Quran di atas dada beliau. Nggak lepas dari Quran, nggak lepas dari baca Quran. Setelah wafat, dimakamkan di Turki. Kemudian salah satu putra beliau pergi haji. Pas ketika jalan-jalan di Mekah, melihat sebuah toko kitab, di situ melihat ada sebuah Al-Quran yang dijual di toko itu. Dia perhatikan dengan seksama Quran tersebut. Dan dia bilang, "Ini Quran enggak ada yang punya, melainkan ayahku satu-satunya Quran yang seperti ini." Penasaran dia bertanya kepada penjual Quran tadi, penjual buku di toko tadi, "Dari mana sampean, dari mana engkau mendapatkan Quran ini?" Kata penjual kitab tadi, "Oh, ini salah satu tukang penggali kuburan, dia perlu uang, dia jual Quran ini kepadaku, lalu aku bayari." Tanya lagi anak ini, "Di mana tukang penggali kuburan yang menjual Quran kepadamu?" "Oh, rumahnya di sana." Lalu didatangi dan ditanya, "Saudara, saya pengen nanya, di mana engkau mendapatkan Quran yang kau jual ke toko kitab itu?" Dia bilang begini, "Saya ini tukang gali kuburan. Satu saat, satu hari saya menggali kuburan, ternyata dalam kuburan itu ada jenazahnya masih utuh. Kemudian di atas dadanya itu ada Al-Quran. Lalu saya ambil Al-Qurannya, saya simpen, tapi saya perlu uang, akhirnya saya jual." Maka kata anaknya tadi, kata yang haji tadi, "Mana kuburannya? Antarkan saya ke pemakaman itu." Pas digali kuburannya, ternyata Ketika dilihat, jenazah itu adalah jenazah ayahnya yang padahal jenazah itu dikuburkan di Turki. Dan memang yakin itu pun adalah Al-Quran ayahnya. Ketika itu wasiat, kalau wafat Qurannya pun dikuburkan bersamanya. Dalam kisah ini kok bisa orang wafatnya di Turki tapi kuburannya ada di Mekah? Inilah kehendak Allah. Kehendak permintaan para malaikat-malaikat kepada Allah. Maka siapa saja walaupun meninggalnya ada di Kalimantan Tengah di sini, kalau memang Allah menghendaki kuburannya, jasadnya ada di Mekah, ada di kota Madinah, nggak ada yang bisa menolak. Semoga kita meninggal husnul khotimah, insya Allah. Hadirin hadirat dimuliakan oleh Allah. Malam ini kita bergembira kumpul dengan para ulama, dengan orang-orang soleh, dengan para pejabat kita, dengan wanita-wanita solehah, calon-calon penghuni surga, amin. Dengan orang-orang yang soleh, calon-calon penghuni surga, amin. Dalam rangka untuk memeriahkan syiar Islam, yaitu bulan Muharram. Kenapa umat Islam di seluruh dunia, dari masyrik ke maghrib atau dari Sabang ke Merauke, selalu memperingati hari-hari besar Islam? Diperingati hari kelahiran baginda Nabi besar Muhammad, dinamakan Maulid Nabi, agar supaya kita selalu punya connect, punya hubungan, selalu menambahkan kecintaan dan kerinduan kita kepada baginda Nabi besar Muhammad. Kenapa ketika ada Nuzulul Quran diperingati? Supaya kita pun selalu connect, selalu kita menambah kecintaan dan cinta membaca Al-Quran dan mengamalkan akan isi Al-Quran dan mempelajari Al-Quran. Kenapa lagi diperingati tentang Isra Mi'rajnya baginda Nabi besar Muhammad? Dikarenakan di situ terdapat pelajaran yang besar untuk supaya kita senang selalu melaksanakan ibadah salat yang terjadi kewajibannya ketika di Isra dan Mi'rajkan baginda Nabi besar Muhammad. Kenapa malam ini kita bergembira kumpul, masya Allah? Mungkin kalau malam-malam biasa kita sudah tiduran, mungkin sedang di hadapan TV, mungkin sedang ngopi sama keluarganya. Namun malam ini dari Banjarmasin, dari berbagai tempat saudara-saudara berkumpul, grup Habsyi pun berkumpul bersolawat kepada Nabi besar Muhammad. Malam ini juga kalau nggak ada acara sini, saya mungkin nggak ketemu dengan Syekh Muhammad Nazmi tadi. Namun berkat ada acara ini, kita berkumpul bermunajat, memohon syafaat baginda Rasulullah, memohon syafaat Al-Quran, kita merayakan hari atau bulan suci Muharram ini. Tidak lain agar supaya kita ingat bagaimana sejarah keistimewaan yang terkandung di dalam bulan Muharram yang penuh berkah ini. Sebelum saya ceramah yang nggak lama, mungkin 20 menit, karena guru kita ada juga. Nah, ibu-ibu, bapak-bapak sini. Ini kan bulan Muharram kan bulan Islam, bulan Hijrah. Coba angkat tangan yang bisa menyebutkan 12 bulan Hijrah, bulan Islam. Akan saya kasih hadiah. Boleh angkat tangannya, ibu-ibu? Ada? Sebutkan dari bulan Muharram dan setelahnya. Ada nggak? Ah, boleh berdiri. Nah, ibu mana belakang? Kasih mic-nya. Ada mic? Ya, kasih. Jangan lihat Google ya. Tes. Ya, bismillah. Bulan Muharram. Bismillahirrahmanirrahim. Nama saya Husnatul Khatimah. Ah, masya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Satu, Al-Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rajab, Syakban, Ramadan, Syawal, Julkaidah, Julhijjah. Betul, Guru? Bujur, masya Allah. Tepuk tangan kepada ibu kita. Sebentar, hadiahnya langsung aja. Maaf. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Terima kasih, masya Allah. Harus begitu. Ada satu lagi saya kesempatan buat yang sebelah kiri, bapak-bapak atau adik-adik atau di panggung boleh. Lima. Ada? Pertanyaan sama, sebutkan bulan, nama-nama bulan Hijriah. Lima, empat, jangan nunjuk-nunjuk, ayo angkat tangan aja. Ayo silahkan, maju sini. Ayo, bismillah. Ya, bismillah. Siapa namanya? Perkenalkan, nama saya Sulis Setiono. Masya Allah. Pasti orang Jawa. Inggih. Inggih. Ya, bismillah. Pertama, Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rajab, Sa'ban, Ramadan, Julqa'dah, Julhijjah. Ah, Syawal tertinggal. Dikasih kesempatan satu kali lagi, ayo. Jangan ada yang salah. Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rajab, Sya'ban, Ramadan, Syawal, Julqa'dah, Julhijjah. Iya, alhamdulillah, bagus. Masya Allah, nggih. Langsung juga, nggak apa-apa. Allahumma shalli wa sallim alaih. Nggih, alhamdulillah. Masya Allah, matan kaum berkah. Amin ya rabbal alamin. Hadirin hadirat yang dimuliakan Allah. Ada kisah yang di mana bisa kita ambil faedahnya, oleh-oleh buat kita pulang ke rumah. Di mana di bulan atau tanggal 10 Muharram, banyak kejadian-kejadian yang di mana Allah berikan kemenangan, keselamatan pada para nabi-nabi. Yang ingin saya sampaikan salah satunya adalah Nabi Yunus alaihi salatu wassalam. Di mana Nabi Yunus, kisah ringkas ceritanya adalah beliau ketika di malam keheningan yang malam, gelapnya malam, gelapnya dasar laut, gelapnya dalam perut ikan. Bayangin tiga lapis kegelapan. Dalamnya laut, dalamnya perut ikan, gelapnya malam, keheningan malam. Di mana ketika beliau saat itu selalu mengucapkan, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin." Maka kata Allah, "Ya malaikatku, coba cari si pulan hambaku Yunus bin Matta." Lalu kata malaikat, "Ya Rabb, kami mendengar suara itu tapi nggak tahu posisinya di mana." Lalu setelah disampaikan, dikasih tahu oleh Allah bahwasanya Nabi Yunus bin Matta berada di dalam perut ikan di dasar laut di kegelapan keheningan malam, diperintahkan ikan tadi untuk mengeluarkan Nabi Yunus alaihi salatu wassalam. Hadirin dimuliakan oleh Allah, malam tersebut diselamatkan Nabi Yunus dari dahsyatnya kegelapan. Nah, ini pertanyaan buat kita, karena semua kita akan mengalami kegelapan di dalam kubur kita. Apa yang bisa menerangi kita? Apa yang bisa menyelamatkan kita dari dahsyat gelapnya itu? Di antaranya, yang menyelamatkan, yang membuat kuburan kita terang, tadi itu, Al-Quran lagi kembalinya. Itu dikisahkan ada seorang anak muda, rajin sekali membaca surat Tabarak. Ini anak muda ketika hidupnya selalu membaca surat Tabarak. Ketika dia wafat, di dalam kuburnya, dalam kegelapan yang gelap luar biasa, dalam keadaan ketakutan di dalam kuburnya, datanglah seorang anak muda. Yang di mana anak muda ini menghampirinya, "Tuan, kenalkah saya?" "Siapa saya?" kata anak muda tadi. "Tidak kenal." "Siapa engkau?" "Wahai Tuan, engkau jangan khawatir, jangan sedih, jangan takut. Saya," maaf, ini kisahnya bukan Al-Quran. Ini kisah anak muda ini adalah tentang kebahagiaan. Yang pertama yang akan membuat kegembiraan bahagia dalam kubur kita, memasukkan kegembiraan kebahagiaan kepada saudara kita. Terus dikisahkan, Tuan, saya adalah kebahagiaan surur yang engkau masukkan ke dalam hati hamba Allah si Pulan. Hari ini, detik ini, di dalam kuburmu saya menjadi pelayanmu. Apa saja keperluan Tuan, sampaikan, saya akan melayani apa yang diperlukan oleh Tuan. Masya Allah. Yang pertama, yaitu yang akan menyelamatkan kita dalam kubur kita, yang akan menemani kita, kebahagiaan yang kita masukkan ke dalam hati orang yang telah kita kasih bahagia kegembiraan. Tadi kata pembekal kita atau kepala desa sambutannya, kita berbagi, membahagiakan orang lain, saling membantu acara yang penuh kebahagiaan ini. Bayangkan, membahagiakan orang lain saja sudah luar biasa hebatnya. Akan memberi penerang, menemani di dalam kubur yang amat dahsyat, yang amat gelap. Bagaimana kalau yang kita bahagiakan hati kedua orang tua kita? Bagaimana kalau ibu kita yang kita bahagiakan? Bagaimana ayah kandung kita yang kita bahagiakan, kita gembirakan, kita buat keduanya senyum di dunianya sebelum di akhiratnya? Masya Allah, tentu surga lebar-lebar dibukakan oleh Allah buat kita semua, insya Allah. Amin ya rabbal alamin. Kemudian, hadirin dimuliakan oleh Allah, yang kedua, yang akan membuat terang bahagia dalam kubur kita di barzah akhirat kita, rajin-rajin baca surah Tabarok sebelum tidur. Ini dikisahkan juga ada satu anak muda, tiap malam sebelum wafatnya membaca surah Tabarok sebelum tidur. Setelah wafat, anak muda ini dimimpikan oleh orang soleh bahwasanya dia ditarik oleh malaikat azab, mau diazab. Datang malaikat rahmat, mau diselamatkan, dimasukkan ke dalam surga. Maka berdebatlah malaikat azab dan malaikat rahmat. Lalu ditarik oleh malaikat azab, mau dibawa ke neraka. Lalu turunlah surah Tabarok mau memberikan syafaat. Kata surah Tabarok, "Ya malaikatil azab, lepaskan anak muda ini. Anak muda ini ketika masa hidupnya rajin membaca Quran, rajin membaca saya surah Tabarok, saya berhak memberikan syafaat kepadanya." Apa kata malaikat? "Lam nu'mar bizalik." Saya belum diperintahkan, saya tidak diperintahkan untuk melepaskan anak muda ini, saya akan bawa ke neraka. Apa yang dilakukan oleh surah Tabarok yang berbentuk jasad manusia tadi? Langsung menghadap Allah. Sujud di hadapan Allah, demo, protes di hadapan Allah, "Ya Rabb, saya, aku adalah salah satu surah di dalam Al-Qur'anmu. Namun syafaatku tidak berlaku, ya Rabb. Anak muda itu tiap malam membaca aku sebelum tidur, namun malaikat azabmu ketika aku mau memberikan syafaat kepadanya, aku ditolak mentah-mentah oleh malaikat azabmu. Ya Allah, kalau memang syafaatku, kalau memang aku surah Tabarok tidak lagi bermanfaat, maka keluarkan aku dari Al-Qur'anmu." Masya Allah. Apa kata Allah? Bangun, katanya. Kata Allah, "Ya malaikatil azab, lepaskan anak muda itu, karena anak muda itu sudah mendapatkan syafaat daripada surah Tabarok, masukkan ia ke dalam surgaku." Masya Allah. Semoga semuanya masuk surga. Amin ya rabbal. Yang terakhir, kisah banyak, waktu cepat sekali, ilmu banyak. Nih kebetulan banyak ibu-ibu, saya kisah terakhir. Semuanya insya Allah calon surga, amin. Ibu, kalau pengen masuk surga gampang sekali kalau ibu-ibu. Pulang ke rumah nanti, pas bapaknya pulang, ibu tawarin tuh, "Pak, mau minum kopi kah? Atau mau minum teh kah? Atau mau minum susu kah? Bapak mau minum susu yang dingin atau yang panas?" Gitu. "Atau yang anget?" Waduh, pernah Bapak Ibu bilang begitu, Pak? Pernah nggak? Ini kunci, Bu, itu kebahagiaan. Tapi kata ibu, "Ustadz, tolong dong Bapak juga disuntik, biar Bapak juga semangat untuk memberikan lebih uang jajannya, belanjanya." Nggih, Pak, Pak, Bapak, masih hidup? Alhamdulillah. Gampang, Pak. Kalau ibu sakit, jangan bawa ke rumah sakit. Enggak sembuh. Ibu-ibu kalau sudah sakit lama sembuhnya. Gampang. Zaman sekarang kalau ibu sakit, jangan bawa ke rumah sakit, bawa ke toko emas, langsung sembuh. Setuju, Bu? Setuju ya? Intinya gini, saya terakhir, ada seorang wanita datang kepada Nabi Muhammad. "Ya Rasulullah, al-mar'atud dunya idza dakhalatil jannah ayyuhuma afdal, hi am huril ain allati a'addallah li ahlil jannah fil jannah?" Kata wanita ini bertanya kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, wanita dunia kalau masuk surga lebih cantik mana dia dengan bidadari yang Allah siapkan di dalam surga untuk ahli surga?" Nabi, "Tab'an al-mar'atud dunya idza dakhalatil jannah hiya afdal min huril ain allati a'addallah fil jannah li ahlil jannah." Sudah barang pasti, sudah tentu, kata Nabi Muhammad, wanita dunia kalau masuk surga lebih cantik, lebih menawan, lebih indah daripada bidadari-bidadari yang ada di dalam surga untuk ahli surga. Alhamdulillah. Wanita ini, "Bima dzalik ya Rasulullah?" Dengan apa itu ya Rasulullah, kok bisa wanita dunia kalau masuk surga lebih cantik daripada bidadari? Apa kata Nabi? "Bisolatihin wa siyamihinna wa sodaqatihinna wa ta'atihinna li azwajihinna." Dengan sebab salat mereka, dengan sebab puasa mereka, dengan sebab sedekah mereka, dengan sebab taat mereka kepada suami-suami mereka. Kita doakan semuanya ibu-ibu masuk surga, insya Allah. Kita doakan bapak-bapak semua masuk surga, insya Allah. Kita doakan semuanya masuk surga tanpa hisab bersama Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita doakan habaib kita, guru-guru kita, para pejabat kita, para tokoh kita, semuanya yang hadir, yang tidak hadir, orang tua kita yang masih hidup, Allah panjangkan umurnya, Allah sehatkan badannya, Allah mudahkan urusan dunia akhiratnya. Semoga bisa pergi haji sebelum wafatnya, bisa ziarah Nabi besar Muhammad sebelum wafatnya. Orang tua kita yang sudah wafat diangkat derajatnya oleh Allah, diluaskan kuburnya oleh Allah, dijadikan kuburnya taman dari taman surga, dimasukkan dalam surga Firdaus bersama Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Ini yang bisa saya sampaikan, semoga bermanfaat. Mohon ampun, mohon ridho, mohon halal apabila ada kesalahan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Kullu amrin jabalin walam yu'da bihamdillah. Setiap amal yang baik kalau tidak diawali dengan alhamdulillah, fahuwa aqta, maka amal itu putus, tidak bisa dipertanggungjawabkan di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Maka kita awali majelis ini dengan membaca alhamdulillahi rabbil. Setiap majelis yang tidak dibacakan salawat kepada Nabi, maka kata Nabi, majelis itu anta nazifah. Setiap salat yang tidak dibuat salawat kepada Nabi, maka salat itu anta nazifah, menjadi salat bangkai, majelis bangkai. Maka setiap sesuatu yang tidak dibuat salawat kepada Nabi, maka acara tersebut menjadi majelis bangkai. Maka oleh sebab itu, mari kita selalu bersalawat kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Laisa minna, kata Nabi, bukan golonganku, man lam yarham shaghirana, orang yang tidak menghargai yang muda, walam ya'rif syarafa kabirina, dan orang yang tidak memuliakan ulama. Maka oleh sebab itu, yang ulun muliakan para habaib, wabil khusus hadir tengah-tengah kita ada Habib Zainal Arifin Ba'bud. Ini dari Basirih, Banjarmasin. Minantu anak kamanakan Habib Ahmad Batilantang Bahasyim, keponakan daripada Habib Hamid bin Abbas Bahasyim Basirih. Dan di sini ada juga keluarga daripada Habib Hamid bin Abbas Bahasyim, Habib Mahril Bahasyim. Nah, ini alhamdulillah datang di sini. Cuma bini sidin ni meninggal sudah, Bu ai. Babini urang Barabai Habib ni. Meninggal pulang, tadi anaknya ada, dibari sidin duit di Pajukungan situ. 4 tahun. Mbah itu menikah pulang 9 bulan yang lalu di Kalayan tuh, dinikahkan pulang di Gang Patin tuh, meninggal pulang. Napa Bib, jaku, meninggal pulang bini, jaku. Tatindih, jar sidin. Anu, apa, jam 1 malam tuh kada ingat bepindah. Bini sidin kurus, rupanya lemek. Nah. Culur ilatnya. Allah. Jadi sekarang duda lagi, mudah-mudahan dapat bini pulang. Amin. Mudahan Habib sehat, amin. Ada Habib Sayyid Zainal bin Habib Harun di belakang kita, alhamdulillah. Sa'adatu ulama'il fudala. Yang ulun muliakan para alim ulama, guru-guru agama, wabil khusus Kiai Haji Riholdin Andak, sahabat ulun. Beliau adalah anak angkat Habib Nopal bin Salim bin Jindan. Habib Nopal itu guru ulun di Jakarta. Karena ulun di Jakarta mulai tahun 90, berkhadam dengan datu ulun Kiai Haji Doktor Idham Khalid sampai 2010 meninggal dunia. Jadi 20 tahun ulun sekolah di Jakarta, pondok pesantren dan Darul Quran, menghafal Quran dan juga kuliah di UIN Syarif Hidayatullah S1 2007 selesai. Kalau ulun ada calon bupati atau apa, suatu saat ulun legalisir ke UIN Syarif Hidayatullah Ciputat S1. Ya, asli ijazahnya. Asli di rumah ada. Bukan fotokopi. Yang ulun hormati, ulun muliakan, ada Kemenag tadi dari Gunung Mas. Saya pulang dari pondok pesantren 2010 pertama kali diundang oleh kakak kelas saya bernama Sanudin. Sanudin, Ustadz Sanudin. Mana Kemenag tadi? Sanudin. Ada namanya Sanudin di Gunung Mas. Itu yang ngundang ulun di Gunung Mas pertama kali. Di Tewah. Ada namanya Sanudin, beliau di waktu itu di Kemenag, di Departemen Agama, pokoknya di Kemenag lah, menjadi kepala sekolah sekarang di Kemenag. Itu. Jadi pertama kali ulun dakwah ke situ, waktu jalan rusak luar biasa di situ. Tapi ulun nyetir sendiri, alhamdulillah 12 jam nyampai mulai Alalak Berangas ke situ. Dan ulun di situ diundang di satu kampung, waktu itu kampungnya sungguh luar biasa. Jadi ulun diundang di satu kampung, di satu desa, nama desanya waktu itu adalah, apa nama desanya kita semalam tuh, Bib? Kalau bahasa Dayaknya Dahian, Durian Tambuk. Ada kalau Pak Haji? Desa Durian Dahian Tambuk. Waktu itu Dahian Tambuk tuh kalau bahasa Dayaknya Dahian Tambuk, Kuala Kurun. Tuh. Jadi ulun cuman takajut dari pembawa acaranya tuh memadahkan kayak ini, yang terhormat pembakal Tambuk, kita takajut aku. Itu benar eh. Nah, aku takajut tuh. Yang terhormat RT-RT Tambuk, tokoh-tokoh masyarakat Tambuk, guru-guru Tambuk, takajut aku. Napa jaku pembawa acaranya nih lagi menyambat kayak itu. Sakali ngaran desanya Durian Tambuk. Coba buka di Google, Desa Dahian Tambuk. Itu pengalaman ulun pertama kali. Kalau kada percaya, buka di Google. Ulun bakisah pakai fakta. Buka di Google, Desa Dahian Tambuk, Gunung Mas. Ada. Itu. Habis itu ulun diundang ke Desa Bamadu di Samuda seberang, Bamadu. Jaku dua seorang kah bini nih. Ini Bamadu. Sebelahnya ada lagi nama Desa Baung. Desa Baung. Allah jaku, ah, ini pang nang baung-baung nih jaku. Nama bini dua tiga tuh. Macam-macam ngaran desa. Lari ulun ke Tanah Bumbu, ada namanya Desa Al Kausar. Itu Habib yang bikin. Bangun desa itu Habib Al Kausar. Itu surah di dalam Quran. Masya Allah, luar biasa. Al Kausar. Masya Allah. Inna a'tainakal kausar. Masya Allah, bagus. Bukah ulun di kampung mama ulun di Amuntai, ulun Amuntai asli, Panyaungan, mama ulun. Diundang ulun di Panyaungan tuh. Sebelahnya Kemayahan, sebelahnya Pejukungan, sebelahnya Pakacangan, ke sebelahnya lagi Pangajungan. Allah jaku. Macam-macam ngaran desa wahini. Pangajungan, oh mak. Rupanya di kampung tuh kajung berataan. Bukah aku ke anu, ke Amuntai Kota, ada jembatan begambar itik, "Selamat datang di Desa Palir Wara." Allah jaku. Macam-macam aja ngaran desa. Model-model aja ya kalau, Bib lah. Itu ngaran desa-desa aja. Wajib, wajar kita hafal. Kalau di Sungai Turak, paman ulun. Macam-macam sudah tuh. Alhamdulillah. Jadi alhamdulillah hari ini namanya Desa Megantis. Alhamdulillah. Desa Megantis. Mega, mega, gantis. Artinya megantis itu. Kalau bahasa Ibrani, megantis itu orangnya romantis-romantis. Alhamdulillah. Buktinya, isi ibu-ibu luar biasa. Bercahaya, sungguh luar biasa, berkah luar biasa. Apalagi di sini Allah jadikan satu qori internasional bernama Muhammad Asmi Al-Faruq. Di tengah-tengah, diletak di Kalimantan Tengah, yang luar biasa dikenal sampai di Iran. Masya Allah, makanya Iran marah sama Israel, dirudalnya Israel tuh. Alhamdulillah. Mudah-mudahan kita dapat barokah barataan. Amin. Pernah jua aku diundang di Jenamas, tapi lewat Danau Panggang. Yang menjemput tuh kepala desa. Yang dia di pasar tuh, jemput ulun guring. Pas guring ulun babaju kaos saja. Datang ke situ ulun, uma bubuhan kampung situ, ambili di batang kam. Mana gurunya aja. Jadi jar pambakal tuh aja. Mau kurusnya aja, Allah aja kok. Padahakannya kurus aku. Dari mana ustad tuh ja? Dari Alalak Barangas ja. Asalnya urang Tamban tuh ja. Cucuk ai muha pina kaya kanas lah aja. Seorang kaya durian muha nyambati urang. Biar ha kaya kanas tapi kanas madu daripada seorang kanas bangka. Nasi bungkus makan di taman, walaupun badan Aa penceramah kurus, tapi tampang kaya Shah Rukh Khan. Oh. Alhamdulillah. Ya hormati ulun muliakan anggota DPRD Kabupaten Barito Timur. Mana anggota DPRD, Masya Allah? Ah, ada Pak Haji, Masya Allah. Siapa nama Pak Haji? Ismukum, Pak Haji? Nama? Hah? Zain Alkim. Masya Allah. Dari partai apa, Pak Haji? Partai Perindo. Tepuk tangan dahulu gasan sidin dahulu. Ah, kita apresiasi anggota dewan tuh hadir, Masya Allah. Kada di waktu kampanye aja, di waktu kaini hadir. Alhamdulillah. Waktu kampanye hadir pengajian. Setelah dilantik dia hadir. Itu Rasulullah paling cinta kepada pejabat seperti itu, kada pernah berubah. Nang bahaya ni kan waktu kampanye datang, pas sudah tuntung kampanye dilantik, kada pernah datang lagi ke pengajian. Itu paling benci baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu namanya pilkada, bila jadi kada ingat, bagus pilkabi, bila kada ingat jadi. Alhamdulillah, berkah itu. Mana lagi anggota dewannya, masih ada? Nah, satu lagi. Yang ulun hormati, ulun muliakan anggota DPRD Kabupaten Barito Timur. Siapa ngaran, Pak Haji? Haji Ramli. Partai apa, Pak Haji? P3. Nah, berdiri lo berdua nah, berdiri dulu berdua. Sama kopi Haji, berdiri dulu, berdiri dulu. Nah, Masya Allah, ini orang tua, orang tua nang jadi DPR cocok. Nah, tepuk tangan dah lah. P3 Perindo, Masya Allah. Alhamdulillah, mudahan beberkat Pak Haji lah. Luar biasa ini, ini pejuang-pejuang kita. Bakopiah haja pulang berdua. Alhamdulillah. Luar biasa. Mudah-mudahan Pak Haji sehat, panjang umur. Dan ulun doakan, ui Bapak Ibu nih, mudah-mudahan pian-pian nih sugih malam ini barataan. Kenapa jadi ulun doakan sugih? Karena orang sugih itu kada nyaman. Nang nyaman tu saurang nang sugih. Bujur kada, Bu? Ya, ulun hormati, ulun muliakan Ketua Panitia Pelaksana Tabligh Akbar Tahun Baru Islam dan jajarannya grup Maulid Al-Habsyi. Tadi sudah dibacakan suci Al-Quran dan juga Kepala Desa Megantis. Mana kepala desanya? Masya Allah, kepala desanya kayak itu aja potongannya. Tapi jadi kepala desa. Kada usah nang pakai gaya-gaya kayak ini. Biasa aja, alhamdulillah. Kepala desa, Masya Allah, luar biasa. Kepala desa, luar biasa. Cuma kepala desa, kepala desa Megantis ini sudah rancaknya tetamu ulun, orangnya wani-wani, hebat orangnya. Tapi kepala desa lain pas aku ada lelang amal kam. Berapa surban Kiai Haji Ruhuddin? Jadi jar kakanakan manyahuti di muka tuh, 3 juta aja. Joko siapa nang bayar? Pembakal aja. Bulik langsung pembakalnya kada sing padahan. Pembakal takutan jua. Jar pembakal bangkrut aku kaini. Bulik pembakalnya langsung. Mudahan pembakal sehat, amin. Mudahan barokah, amin. Ya Rabbal Alamin. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya, Bu, diangkat Bupati Tapin jadi staf khusus rank 1. Jadi ulun di Tapin itu badiam di Tapin, tapi rumah dinas beliau. Satu, kenapa? Ulun berpengalaman di bidang politik, ikut Doktor Kiai Haji Adam Khalid, pendiri P3, ya beliau ini P3 tadi. Jadi waktu beliau menteri ketua MPR, ulun sudah ikut. Menteri Kesra, Menteri Mensos, Menteri Keuangan, Perdana Menteri. Banyak program-program ada di otak ulun yang dikerjakan oleh beliau. Ulun terapkan kepada Bupati Tapin. Di antaranya adalah memberikan bantuan dana hibah untuk masjid sebesar 200 juta rupiah per masjid. Satu tahun kami bagi 33 masjid. Jadi sebulan kami tiga kali, sapari Jumat untuk menyerahkan dan sapari Ramadan. Selama 5 tahun dapat 200 berataan dan sampai 500. Dari mana duitnya? Di otak ulun andaknya. Cara meambilnya tuh. Kada kawa dibunguli aku. Kalau ada orang bupati, bupati bantu masjid, kada ada duitnya. Berdusta bupati itu. Gasan nang apa duit APBD nang diberi pusat nang 1,8 triliun, 1,5 triliun, gak ramput banar. Nggak ada itu. Seperti itu. Tapi di tempat kita, kalau di sini kada tahu, takuni DPR. Takuni situ. Kematian 2 juta. Nang garing-garing tuh handaknya pabila aku kawa duit 2 juta tuh ja. Jaku bila matinya, isuk ja. Handak badahulu, sabar jaku. Dan 2 juta bantuan yang meninggal tuh sebelum dikubur sudah diantar duitnya. Tak ada dipotong-potong. Kesra, dinas, semua kabak, tidak ada boleh dana hibah tuh yang bisa mengerjakan, manggawi yang tadi 500 juta bisa digawi jadi 200 melalui CV, melalui itu kada boleh. Kalau ada orang itu laporkan sama bupati, diganti. Seperti itu kita, Bu. Makanya Tapin maju, beriman warganya. Mudahan Barito Timur maju. Amin. Begitu. Mudah-mudahan berkah. Amin. Rumah sakit gratis di Tapin. Semua peserta BPJS kami bayar 15 miliar per tahun. Lalu ada yang kecelakaan, ada yang tidak diterima oleh BPJS, maka kami ambil, disediakan dana hibah, kami titip ke Baznas 5 miliar. Jadi kalau ada yang berobat di luar daripada BPJS, kami bayarkan. Tagihan bulan ini, 3 bulan ini, kami 500 juta kami bayar ke rumah sakit Datu Sanggul. Seperti itu harus kabupaten itu. Rakyat tuh harus makmur, buah-buahan pina harus nyaman, tinggal beribadah, tinggal begawi, tinggal mengucup laki. Dan itu persetujuan DPR jua. Tapi kalau DPR, ujar DPR, kalau pro rakyat, apa kata Bapak DPR? Oke. Yang penting sampai ke rakyat. Nya tergantung nang maajuakan. Alhamdulillah. Mudahan pambakal sadar. Minta maaf pambakal lah. Pambakal, minta maaf. Begayaan haja, tapi bebujuran. Jangan tersinggung pambakal. Karena banyak orang mendengarkan ceramahku tersinggung 3 hari meninggal. Mudah-mudahan berkah, amin. Makanya doakan, Bu. Kalau ibu kota jadi pindah ke kena, kalau jadi pindah 10 tahun, 20 tahun kemudian, doakan ulun jadi presiden Republik Indonesia, karena nang lain tuh pacang matian berataan. Kalau ulun jadi presiden, ulun akan bantu masjid di seluruh Indonesia 1 miliar per masjid. Satu hari kita akan bagikan ke masjid sebanyak 20 masjid, berarti 20 miliar per masjid. Sudah kuhitung duitnya. Rumah sakit gratis di seluruh Indonesia. Biar rakyat makmur, nyaman, sehat awak, sakulah nyaman, makan nyaman, bagawi nyaman, handak mati nyaman jua. Ini ngalih banar, hidup ngalih, mati ngalih, macam-macam. Hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah, mati salah, hidup salah. Mudah-mudahan berkah, amin. Lah, mudahan kabul hajat. Kami Barito Timur, masya Allah, DPR-nya aja hadir. Masya Allah, toleransinya tinggi, luar biasa. Di sini bisa acara, masya Allah, luar biasa. Berkah luar biasa. Insya Allah berkah, amin. Ya Rabbal, ya Rabbal. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, berkenaan dengan tahun satu baru Islam ini, tahun baru Islam ini, di zaman Nabi tak ada kalender, belum ada. Makanya ketika di situ musim banjir disebut dengan Amul Faidan, tahun banjir. Ketika istri Nabi meninggal, paman Nabi meninggal, amul huzun, artinya tahun sedih, tahun duka cita, amul huzni, sedih. Maka tak ada tangga kalender tu, kadada, kadada, belum ada lagi. Sampai wafat Nabi Muhammad, Sayyidina Abu Bakar mengganti, diganti Sayyidina Umar Ibn Khattab, barulah rapat para sahabat menentukan tahun baru Islam. Tahun baru Islam letaknya di sini, di sini, di sini, kada setuju. Di sini, di sini, sini, kada setuju. Di sini, di sini, kada setuju. Waktu Nabi di Gua Hira, kada setuju. Waktu perang di sini, kada setuju. Di sini, di sini, akhirnya diletakkanlah tahun baru Islam tu ketika Nabi hijrah dari kota Makkah ke kota Madinah. Maka itu tahun satu. Makanya urang dulu kada bisi kalender. Ulun bahari di Jakarta menelponi mama, kada ingat catatan tanggal lahir. "Ma, Ma, tanggal berapa aku lahir, Ma?" "Hadang dulu," jar sidin, manakoni pambakal. "Pambakal, pabila anakku lahir Hasanuddin tu?" "Hadang dulu," sidin manakoni mamanya. "Oh, anak si anu tu lahir waktu, taumbai anak kita abahnya ai, waktu puhun niur ditimbak patir." Itu namanya momen waktu itu. Kaingatan urang tuha bahari. Waktu ditimbak puhun niur. Itu waktu ulun lahir, yaitu tanggal 5 April 1982. Bolehlah Ustadz pakai tadi, kalau Guru Hudir suruh menghafal pian dari Muharram sampai itu, sampai Rabiul Awal. Apakah kita boleh memakai kalender yang ada? Ini boleh. Tapi ibu jangan mengatakan hari ini tanggal 27 Juni 2025, jangan sebut Masehi. Karena kalau disebut Masehi, itu namanya tahun lahir Nabi Isa. Berarti kita menyatakan bahwa Tuhan itu ada selain Allah. Maka tak boleh. Maka cukuplah 27 Juni 2025 Miladiah, Miladiah atau Gregorian. Gregorian. Karena kalender ini diambil dari Romawi, diandak di Vatikan, dikeluarkan oleh mereka menjadi tanggal bubuhannya, bukan tanggal orang Islam. Boleh kita makai. Ulun lahir 5 April 82. 82 apa tuh? Gregorian. Begitu caranya, Bu. Jadi nyamankan itu jangan pakai tulisan M tuh, jangan dibaca. Kalau misalnya 27 Juni 2025 M, ya sudah, apa M tuh? Musnah. Surah pian aja. Itu yang penting dijaga. Dijaga. Jangan menyatakan sesuatu selain daripada Allah. Maka oleh sebab itu amalkan itu. Maka oleh sebab itu, tahun baru Islam ini adalah momen bagi kita bagaimana kita hijrah dari perbuatan yang tercela menuju perbuatan yang baik dan bagus. Nah, ini luar biasa nih. Makanya alhamdulillah, Pak, Bu, 2029 ini oleh MK, DPR RI, DPD dan Presiden itu jadi satu pemilunya. Kada baimbai lagi lawan DPR, anggota DPR kabupaten, provinsi, dan gubernur dan itu 2031 setengah baru pilkada nanti. Maka DPR ini insya Allah menurut pengamatan ulun akan diperpanjang jabatannya bersama bupati sampai 2031 setengah. Untung sidin ini jadi DPR sampai 7 tahun, kaya pambakal jua, dari anam jadi delapan nih sidin nih, sudah dilantik lah, ada 2 tahunnya lah. Nah, ya kalo sudah dilantik sidin, bertambah 2 tahun, nyaman banar. Makanya, Bu, bila ulun jadi presiden, semua barataan keperluan rakyat kita laksanakan. Yang terakhir, ulun akan membangun jembatan mulai dari Palangkaraya ke Madinah. Minum dulu aku. Kada ngalih lagi. Palangka Madinah. Barito Timur Tamiang langsung ke Palangka. Jadi tinggal bakandaraan ja lagi bamutur situ. Kada susah, sudah aku hitung dananya. 80.000 triliun dananya. Dananya 11 nagara nang dilewati. Sudah kuhitung dah. Insya Allah. Dan menteri-menteri sudah kupilihi nang bagus-bagus. Di antaranya Habib akan menjadi menteri pemberdayaan janda. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Makanya Bu, Ibu yang mau nonton TikTok ulun tiap malam, silahkan di-follow Uas Tapin. Dari Uas Banjar ulun robah Uas Tapin karena ulun mengenalkan daerah yang ulun pacang ulun majuakan. Di situ ulun majukan tiap hari. Begini, begini, begini. Sampah ulun bersihi dari jalan sini, jalan sini. Tempat sampah ulun kepala dinas suruh adaakan. Semua tugu dicat segala macam, perintahkan, anggarkan perubahan. Harus baik. Kampung itu harus bagus. Karena amal seseorang itu adalah ketika jadi penjabat, tanda tangannya, tanda tangan anggota DPR, ketika tanda tangan aspal di sini, bupati aspal sini, ujar bupati, oke, jalankan. Maka pahala beliau itulah nang menolong kena di hari kiamat, di padang mahsyar, dalam kubur, nang tanda tangan sidin nang maaspal. Sakalinya urang sakali maaspal di situ, sakalinya masigit ada. Oh, urang bajalan ke masigit itu nyaman, bakandaraan nyaman, bahkan basepeda nyaman. Di situ pahala mengalir kepada anggota DPR. Kaya itu, Pak. Jadi hidup ini jangan lagi, makanya ulun paling benci orang korupsi ini mulai bawah sampai ke atas. Dana hibah dikorupsi, dana masigit dikorupsi jua. Masigit ini banyak jua orang bausaha di masigit. Banyak jua. Ada jua orang lelang tabligh akbar bausaha jua, betitip nang barang di belakang, batuntung panitia diambil duitnya. Mauk ku melihat duit tarus. Duit tu bulih haja, yang penting halal, jangan selalu dapat nang kada bagus. Nang kada bagus tu hanya kada bagus tarus. Nah, itu maksud tu, inilah dakwah kita. Wa man yaghlul, siapa yang curang, ya'ti bima ghalla yaumal qiyamah. Siapa yang curang terhadap orang lain, maka dia akan membawa kecurangannya. Curang dengan aspal, maka orang itu memikul aspal. Curang dengan jembatan, memikul jembatan. Curang dengan bawang, memikul bawang. Curang badagang dengan timbangan pupuk, memikul pupuk. Ada anak SMP makan pintol 10 bayar 5, mamikul pintol di hari kiamat. Ayo, yang curang dengan duit masjid, mamikul duit masjid. Siapa nang makan duit masjid di hari kiamat nanti di padang mahsyar, rumahnya, parutnya nang kaya rumah ganalnya. Kawa kita umpat bamalam di situ. Nyaman kada kapanasan. Bukan gampang-gampang. Maksud ulun nih, kita Kalimantan nih semuanya nih, mudahan Pak ai maju salamat, amin. Itu tujuan kita, kalo kada pula ada yang tersinggung. Nang ngaran mencaramah ni supaya meninggalkan nang kada bagus, menuju nang bagus. Takuni Kemenag. Kemenag tuh maatur-atur supaya kakanakan jangan buta huruf, sakulah diaturnya. Nang sasat dinyatakan sesat. Ini kada boleh di sini. Itu juga untuk sama. Tujuan tuh sama barataan. Kalau nang disampaikan ni urang sarik, kada usah batabligh akbar, bulikan baguringan. Han. Kada nyamannya tahulah. Kipas angin luput tahulah. Kana aja kada. Sepanas aku. Malam tadi ceramah, ya Allah, hai, di Tapin aku kipas angin ni di higa setruk. Kik, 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 jar. Sakit gulu kipas angin. Mandai, mataku kalimpanan, soalnya kipas anginnya bedebu. Di sebelahnya tuh lucu lagi kipas anginnya. Kuk, kik, kuk, kik, kuk, kik. Napa jar kau bau haruk anginnya, soalnya cacak mati tiga ikung. Bau haruk muak aku. Sian ja pang aku ni. Saraba salah aku. Minggu tadi aku bemalam di daerah mana tuh. Pas diundang urang ceramah jua. Malam aku mandi aku, soalnya mati lampunya. Kayapa nih Pak, jar ku, pakai mesin jar sidin, nyaman haja acara. Ayu haja ku, ayu ai. Tapi aku pas mandi di kamar mandi, uma aku ikam. Kadap bahar mancari sampo, mana sabun. Aku mandak cawat ja kada dapat, mana cawatku jar ku nih. Nanti bingung aku. Sian aku nih ikam, heh. Kuambil ai sampo, kuandak di kapalaku. Sakali tuntung mandi, kenapa jar ku rambutku nih pina kanyul-kanyul. Apa jar ku nih, kubawai botolnya lawan acil di rumah tuh. Bini ustad tuh nang, napa nih, bediam. Apa sih? Mati-mati pulang. Kubawa ai, sampu cecel jaku. Sampu apa ini jaku pina berikut-berikut kapalaku, dibaca sidin, astagfirullah jar acil, ini sampuku jar sidin. Baca pang jaku, sakalinya dibaca Sumber Ayu. Rusak rambutku nah. Nah, melihat lah, nah. Nah. Ruruhan langsung. Dapatnya Sumber Ayu tu kubacai kam untuk keharmonisan suami istri, Allah jaku ai. Mati aku. Panas kepalaku kam. Nah. Bediam, Beb. Macam-macam aja. Macam-macam kejadian, tapi ini fakta Bu lah. Ulun bekisah pasti fakta, kada mau kada fakta. Kada boleh. Itu pang sudah kada apa ai. Ya Allah. Mudahan kita baberkat berataan. Amin. Amin. Ya Rabbal. An, Bu. Mudahan. Kenapa kakanakan nih? Kenapa? Duduk. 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 Kusali kam kakanakan kaya itu 200 kakanakan tuh. Lah hati mah gurunya lucu banar aja kaya warik ya astagfirullah aja aku. Bilang tersinggung aku kam. Tapi ngarannya kakanak nang manyambat bediam ai aku. Alahan aku ni dicintai urang. Mun sudah kawanku bungas gurunya bilang bebini tarus sorang maka kada mau dapat-dapat. Aku ni kada payu-payu tapi syukurnya makanya biniku teh himung banar kam. Bersyukur aku ya Allah punya laki nang muha nang kaitu kada payu jarnya. Bilang hancur banar, bilang tersinggung aku. Biniku bilang bersyukur banar. Makanya inya kada pernah maumpati ulun, jarang maumpati. Inya percaya ulun ni kada payu, kadada nang handaknya. Ada nang handak lawan aku janda, cuma umurnya 65, Allah aja aku ai. 65, siup aku. Ada semalam di Palangka orang manawari, guru ni janda aja, berapa umurnya aja? 45, 50, 55, 60, 65, 70, 75 aja sidin. Nang mana pian ja? Aku jaku nang 75 tu ja gan jaku. Napa guru ja nyaman jaku mamudal balsam lawan minyak angin jaku. Mun nang anum tu diambil 45 ngintu kada kaduitan, macam-macam ditukarakan, Elsido no, Loksado no, lensa mata, mata hitam putih jadi biru no. Ambil gincu pulang no, tapajam-pajam mata no. Soalnya tasalah ambil, taambil Fresh Care no. Panas bibir. Napa? Hen, Bu. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Makanya nang anu-anum nih, banyaki baudu, banyaki baca Quran. Kada penting kaitu-kaitu. Tuh wajah-wajah tuh sederhana aja. Siti Aisyah, Siti Khadijah bercahaya dengan air wudu. Tungkaripik, ahai tulang bawang, sudah gaji sedikit, jujuran makin larang. Tungkaripik, ahai tulang bawang, sekali gaji naik, bebiniannya diambil orang. Sakit hati aku. Allah. Luar biasa. Lalu camuh ai wahini. Datanglah film. Put, pakai janggut. Walid Nadawi boleh. Pret. Minum. Camuh. Napa-napa kah? Wah, ini pina banyak-banyak ya pina. Ada beberapa pesantren, ada ini, ada yang buka pesantren, ilmu kada mumpuni, iman kada kuat, pencabulan, muar banar aku. Aku kada bakukulitan. Kenapa Ustaz kada buka pesantren? Padahal Ustaz ni ikut ulama, ikut wali. Dua ni aku. Kalau pina nafsu ni naik, belum kawa mengendalikan lagi. Apalagi maambil santri babinian, malihat nang kaitu, bah, malihat bini urang titik liur, malihat bini saurang titik banyu mata. Ya, banyak nang DM aku di TikTok rajin, babinian-babinian nang anu-anum tuh. "Assalamualaikum, Aa." Kujawab ai, "Waalaikumsalam, Ee," jaku. Uma kakanak tatawa banar. Nyaring banar tatawa. Bagus nak ai. Berarti inya paham. Kakanak tu cerdas, kakanak tu. Pak Haji, oh Pak Haji anggota dewan, kena ulun ada pertanyaan kena. Tiga buting, tiga buting. Minta duit ulun 300, 300 sediakan gasan hadiah. Tadi kan guru Din, ada ya kalau duit sang lah. Nah, nuakan duit 300, 300 lah. Gasan pertanyaan. Bedahulu Pak Haji duitnya adalah. Supaya berkah Pak Haji, doakan panjang umur, amin. Cabut dulu. Bila kada cukup kada apa-apa, dua satangah. Gasan hadiah. Jadi nyamannya bilanya bulik rugi. Bila kada cukup kada apa-apa aja seadanya. Alhamdulillah kada apa-apa, kada usah dihitung. Belebihan. Makasih Pak Haji lah, mudahan panjang umur sehat walafiat. Alhamdulillah. Pak Haji, 200 lagi mengganti ampun sidin tadi. Sian sidin, sian hadiah. Ini kada pian ngeda. Pian tadi bahadiah dapat pahala, tapi sidin bahadiah lawan pian, itu maksudnya. Nah. Nah, Habib 50. Upah tatawa. Simpan sudah. Itu hadiah sidin. Gasan pondok yang tadi tetap pahala dapat. Ini kena pertanyaan lah itu. Tuh. Makasih, mudah-mudahan berkah anggota. Tepuk tangan dulu gasan anggota dewan dahulu. Nah, mantap lo. Nah, ini kena wa, bila panjang umur sehat, pertahankan bubuhan sidin nih. Pertahankan. Andai kata sidin kada calon lagi, anak bini calon sidin, turuti aja. Insya Allah bagus. Buktinya diambil duit lakas menjulung. Hah? Belum bebini kah Pak Haji? Belum. Nah. Minta nomor, ulun takumpul janda-janda. Ulun ada tiga grup janda-janda kali 200, 600. Itu mulai dari jamur, janda di bawah umur ada. Ada jamu, janda muda. Ada jahe, janda hipi. Ada jalam, janda lamak. Ada jaring, janda kurus karing. Ada jagung, janda gonggong. Ada jali, janda linyak. Minum dulu aku. Ibu-ibu, yang anak-anak bakameh nang menangis, laki mencari, siapa nang handak bulik, silakan bulik bedahulu. Ulun sudah biasa ceramah kadada jamaahnya. Kalau handak bulikan, aku kada pernah menangati sakit hati kada suah. Bilanya ini habis bulikan, bepaling aku ceramah. Bakal sekalian. Bepaling aku ceramah. Jangan takutan, santai aja, Pak, kemana kai juga takutan. Jangan diundang ja. Ngintu tahu banar ja masalah anggaran anu ja, kalau pina tasinggung ja bupati. Tasinggung, bila tasinggung berarti korupsi tu. Bujur kada? Takutan, aku kada handak diundang jua. Bila kuundang kudatangi, kada pernah betarip-tarip. Bila dibari kusambut, bila kada dijulungi kuhadangi. Alhamdulillah, berkah luar biasa kita, Bu. Nah, maka oleh sebab itu, hijrahlah kita nih. Al hijratu tufarriqu bainal haqqi wal batil, kata Imam Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Hijrahlah kalian dari sesuatu yang batil menuju takwa kepada Allah. Tuh, beribadah. Nah, beribadah, sumbayang, jikir, baca Quran, ada nazmi lawan sidin Quran. Ulun, Bu, di rumah, ulun sehari ke masjid, sehari kada. Kenapa aja ulun sehari ke masjid, sehari kada? Ulun di rumah tu, di majelis tu pakai wadah Quran. Lalu wadah kaitu ulun sembahyang kaini, buka selambar. Ulun sekali sembahyang selambar. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Tuh, itu di rumah. Di rumah ulun lebih panjang daripada di masjid. Kalau di masjid ulun nang ayat-ayat dari Alhakumut sampai Qul huwallah. Kalau kita kada jadi imam sedikit panjang, sakali di rumah Qul huwallah wara. Luput. Kalau aku di rumah panjang, baca. Alam tara ilal ladzina baddalu ni'matallahi kufran wa ahallu qaumahum daral bawar. Jahannama yaslaunaha wa bi'sal qarar. Di rumah tuh kada bemik. Wa ja'alu lillahi andadan liyudillu an sabilih. Tagantar rumahku tuh. Main-main pian. Magi kam bagus pokoknya tahu lah. Bujur-bujur Beb menjulung. Paling-paling pulang Habib nih. Ngan bu. Nyaman pian, nikmat. Jadi rasa nikmat kita dengan Quran nih. Nah. Surah Tabarak tuh ulun sudah mulai dari umur 12 tahun sampai 43 tahun ulun membaca tiap hari. Tanya guru Duhudin, di mana duduk Tabarak? Di mana? Sehari bisa tiga kali baca Tabarak. Kenapa, Bu? Karena Tabarak ini kalau kita baca setiap hari istiqomah sampai mati, dia akan membela pian di dalam kubur sesuai yang dikisahkan Kiai Haji Ruhuddin Andak tadi. Tuh. Baca Tabarak tuh. Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir, alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur, alladzi khalaqa sab'a samawatin tibaqa ma tara fi khalqir rahmani min tafawut, farji'il basara hal tara min futur. Ada pakai mic. Baca. Nya karancakan dibaca tuh lalu di otak nih berikit. Bagaimana cara menghafal anak itu supaya cepat, Bu? Contoh. Ini salambar satangah Quran. Baca Quran tuh 40 kali. Setelah 40 kali tutup. Bismillahirrahmanirrahim. Hal ata 'alal insani hinum minad dahri lam yakun syai'am madzkura. Dia terbayang-bayang di otaknya. Lanjutannya tuh nya terbayang-bayang karena sudah dibacanya 40 kali. Itu metode Doktor Kiai Haji Idham Khalid, pendiri Raha Amuntai. Datu ulun. Kai ulun binantu sidin, abah ulun cucu sidin, ulun cicit, cucut cicit. Tuh pian. Alhamdulillah kami di Tapin Pak DPR dapat sekolah rakyat ulun urus. Jadi disuruh bupati ulun ke Kemensos, tanahnya kami siapkan, sertifikatnya kami ulah. Jadi dari 13 kabupaten di Kalsel ada lima yang mendapatkan sekolah rakyat dari Kemensos sebesar 200 miliar rupiah. Ini kabupaten di Kalteng ini kayaknya berbagi jua dari 13 tuh lima nang dapat. Tergantung bebuhannya nang maurusi. Dikirim bupati kita urus karena ulun banyak patuh, banyak inian segala macam waktu Pak Idham Khalid mudah urusan. Di situ di Kemensos itu ada kena Direktur Inspektorat Daya Kemasyarakatan, anaknya Martunis Banjarbaru. Hubungi ulun, bubuhan sini bilang maurus. Tolong mudahakan Barito Timur. Begitu. Makanya pantas ulun cocok jadi gubernur atau jadi bupati. Lalu suatu saat kena bubuhan Pak Haji ini nah, bubuhan Pak Haji ini nah. Bupati berikutnya, berikutnya, mahiyau ulun, "Ustad, jadi staf sos di Barito Timur." Pindah ulun ke sini, ulun majuakan di sini. Kada perlu digaji, kada perlu, tapi jangan menangati ulun ke mana-mana ceramah. Yo. Minum. Ku sekali ikam ceramah di lain, pas kaya ini minum kopi, pingsan aku. Minik kepala. Sekalinya dibawa buhannya ke puskesmas, betakun dokter, "Kenapa Ustad?" "Tahu," jaku, "minum kopi pingsan aku," jaku. Diitihi lu dokter nang kopi tadi, soalnya dibuati panitia jinit, bungul banar. Siap aku langsung. Maka kada tangguh-tangguh jinitnya lima biji. Napa aku beguyang-guyang. Cucuk ai pambakal waktu sambutan nah aja. Pambakal di sana, lain di sini, di sana. Kada lawas tangkap polisi, dua karung sidin anu jinit tadi bebagi RT-RT. Nah, ini fakta, cuma kita kada boleh menyambat desanya, menjaga kode etik jurnalistik biar urang tak tersinggung. Kaya itu cara dakwah tuh, jangan nang vulgar banar menyambat, sarik urang. Boleh. Mudahan kita kawa mamalakan, amin. Mudahan Barito Timur maju, amin. Islamnya maju, amin. Yang beragama lain kita hormati, toleransi. Satu agama tak boleh memaksakan orang masuk agama kita, tak boleh, Pak. Dilarang oleh Nabi Muhammad. Jadi kita tetap hormati, toleransi tinggi, Pak. Di Tapin begitu. Di Di Tapin tu di gunung tu banyak juga orang Dayak Kaharingan. Saya di situ lelang ceramah mengaji, alhamdulillah kemarin Jumat itu ada tiga orang masuk Islam. Anaknya itu nih kiai yang mensyahadatkan. Kalau kiai nggak ikut waktu itu sama kita masuk Islamnya, sama kiai pas alhamdulillah masuk pondok pesantren beliau. Nah, ulun pesan sama ibu, kalau ada anak yatim, Pak Kepala Desa, kalau ada anak yatim di sini, bapaknya nggak ada, ibunya nggak ada, silahkan kirim ke pondok pesantren Guru Ruhudin, sekarang minta nomornya gratis. Kalau anaknya ranking 1 bagus, hafalannya bagus, akan kami masukkan program kirim ke Hadramaut sebanyak 136 per tahun dari 136 desa. Berapa anggarannya tuh? Kali 60 juta memberangkatkan. Kali berangkat tahun ini berangkat 80, 2026 136. Selama 5 tahun akan berjumlah kurang lebih 800 orang akan berangkat ke Mesir, ke Hadramaut, ke Maroko, ke Inggris urusan doktor. Nanti insya Allah seluruh Kalimantan akan mengundang penceramah dari Kabupaten Tapin. Tepuk tangan, lihat di jegam. Ulun suruh bupati anggarkan jar ulun. Jadi berangkat nih ke Hadramaut, ke Maroko, ke Mesir, Pak. Apa bukan main-main kita. Jadi supaya buat kita paham, supaya pian mendoakan jua. Nih bupati kita di sini, alhamdulillah DPR kita nih, mudahan kena sidin kawa berjuang. Nih kaya sidin-sidin nih nah. Nih orang tuha kita nih. Orang tuha kita nih berpengalaman bagus. Nah itu tuh. Ada kah kopi nang panas lagi? Kopiku ini dimasuki Rhoma Irama nah. Bilang sakit darah kongkonganku. Habis Rhoma Irama. Masuk. 11.30 Banjar. 15, 20 menit lagi habis ampunku. Tuh, aku ceramah 1 jam setengah. Nah, ada bulik, bulik juga dahulu. Ada. Pokoknya hadiah hari ini. Bila bulik rugi. Mantap sudah. Pertanyaannya mudah. Bismillahirrahmanirrahim. Ah, tanyaman ngini. Hanyar aja malingirakan guru nih. Ini urang lingirakan guru bapadah kopi di hadapan guru, urang diandak di wadahku. Sawat dimasuk ke Rhoma Irama kawan. Dahan kena Pak Haji kena nih. Amplop siapakan tambahan. Gasan Habib, gasan guru nih nah, tambahan. Aku kada usah. Barangnya 300 orang kasiapakan Pak Haji lah. Nggih. Nggih. Siannya bubuhan Habib nih. Bakal tambahiakan ingatakan. Kompak belum bakal? Alhamdulillah. Berarti Pak Haji 300, pambakal 200, berarti 500 orang, tangah 2 juta bertiga nih, nah 500 orang. Tiga, dua, tiga, dua. Selesai sudah. Kemenag jangan banyak hutang bahapal. Jadi kada ikam beduit ke sidin tuh. Kompak lo mana. Baju haja buruk. Menagih ke Kemenag, nah kaya banyak proyek ha. Mana? Ada kepala dinas kah? Mana? Masya Allah, badiam-diam ja Pak Haji ini. Kepala dinas apa Pak Haji? Hah? Dukcapil, Masya, tepuk tangan. Masya Allah. Duit Pak Haji 200. Gasan hadiah. Oh, nah mana? Pian dulu 200 dulu. Gasan hadiah masyarakat. Ini gasan masyarakat pian, kada gasan kami. 200 ya pian. Kepala dinas apa sidin? BPBD. Ketua NU. Ada duit 200 lah, apa kepala dinas. Kada tabawa lah. Pian hutangi dulu, kena ambil situ. Pian ambil situ, awan aja. Jangan tapi banyak alasan. Napas. Gasan hadiah, ikam dapat jua kena asa kawa pertanyaan. Sejuta dah. Alhamdulillah, han baik-baik Pak Haji nih. Doakan sehat panjang umur. Saitu aja panjang umur. Nah. Mudahan kabul hajat dilindungi Allah. Amin. Urang-urang nang jahat melihat sidin, balik cinta lawan sidin. Begitu, Bu, jangan pernah pian benci dengan politik, dengan pejabat-pejabat, jangan. Cintai, doakan. Tuh kita tahulah. Kena kada kawa masuk kita orang baik. Yang kita tahu program kena kada kawa masuk kita. Walau benci aja orang kada memilih aja lawan ustad lalu. Aku kalau jadi presiden, insya Allah nang memilih 300 juta nang memilih. Musuh nol. Napa? Dan aku kada hendak ke luar negeri itu kunjungan dah hakun kok. Buang duit ha. Mengulah jembatan kita. Minum dulu. Kena dingin kopiku nih. Ketua kuni, ketua kuni, ketua itu kalah olahraganya semalam, tahulah. Kadada duitnya, olahraganya aja kalah. Mudahan kita berkat, amin. Terakhir Bapak Ibu, mudahan kita kumamalakan. Ketika Nabi Adam alaihissalam masuk ke dalam surga, Bu, Nabi Adam tuh datang ke pintu surga, mau masuk ke dalam surga diperintah Allah, lalu di depan pintu. Ketika Nabi Adam tuh masuk, Bu, itu disuruh membaca sholawat kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketika di pintu surga Nabi Adam bingung, "Asyhadu an la ilaha illallah." Tiba-tiba ada tambahannya, "Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Apa maknanya, Bu? Maaf, setiap di pesawat, Bapak, kalau naik pesawat nih, kalau misalnya pesawatnya bergoyang atau darurat turbulensi, handak kecelakaan tahu, itu cukup membaca syahadat. Karena syahadat ini bisa menyelamatkan orang nang membaca tersebut. Sasahi anjing, disasahi apa segala macam. Aku semalam disasahi anjing. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Nang anjing situ bukah ka sini, nang situ bukah ka sini. Diranjahnya kandaraanku, takipai aku. Tapi inya kada maigut. Sekali aku bebulang nah, kawanku membarii bebulang aku. Jalan aku di perusahaan nang di Alak Berangas rumahku tuh. Bu, sekalinya anjing menyebarang, baca syahadat menyasahi. Taranjah ai, tapi taranjah, cuma kada maigut. Uma aku takipai. Bulik ku ka rumah. Ampih aku bebulang, bebulik pulang aku bakupiah kaini. Lewat pulang aku, anjing nang paranjah sakalinya duduk. Napa ampih nyasahi aku, jaku. Bagus kaitu ja. Rupanya aku nih kada cucuk baimamah bebulang. Muha kada bagus. Buktinya aku bailang ka Pulau Kambang. Pulau Kambang tuh padang warik kala. Padang warik kala, membawa pisang, aku sandan di situ, Pak Haji ai. Bailang ku subuh minggu, minggu tadi. Situ sampai lawan Habib nih, Habib mata kolotok, sidin ini tukang kolotok bahari masih nih. Bawa pisang mahuli aku. Sekalinya warik tu buluncatan kam ka kolotok-kolotok, ka atas kapalaku, ka bahu-bahu, segala macam. Uma jaku ngini kada sabaran lalu, segala macam. Bediri warik tu di bahuku nih sambil makan pisang, kik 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 kik, sambil bepander ha pulang. Bah ja bungulnya jaku. Aku dihiaunya abah. Uma aku ai ha. Becaramin aku warik aku nih apakah jaku. Nah, jaku becaramin aku. Ah, jangan-jangan aku nih abahnya warik. Cucuk aja kah aku kada payu. Bebinian kada pina handak lawan aku. Bebinian ni kaitu mencari laki nang bungas. Padahal bungas belum tentu setia. Belum tentu ngitunya ganal. Ibu-ibu, makanya saran lawan pian, bila ibu-ibu punya anak belum menikah, anak muda, anak mudi yang belum menikah, carilah suami muha nang kaya ulun. Itu jarang diambil urang. Payu dan setia. Nah, kaya aku nih, mana aku datang biniku 200 kali sehari mencium no. Kukucup biniku tuh sampai pacul gigi palsunya. Tataguk aku. Kubawa ke Tamban mamasang gigi palsu. Setelah mamasang setengah jam, kubayari lawan duit palsu. Sarik tukang giginya kam. Kenapa pian bayar duit palsu ja? Pian ja aku mengganti gigi palsu. Handak duit asli. Habib ni kubawa pengajian subuh, subuh Jumat di Banjar. Jadi kami makanan di Kampung Arab tuh. Ada Kampung Arab tahu kalo di Banjar, kalo ada kalo Sungai Mia itu. Duduk kami makan lontong. Beb, betiga kali urang mahiau datangi Beb, kalo urang bari duit haja kok. Datangi sidin ka batang diitih sidin. Lawas banar ku mahadangi. Napa lawasnya Beb, jaku, siapa nang mahiau tadi? Ada kah urang bari duit kah jaku. Kadada jar Habib. Bah siapa nang mahiau tadi jaku. Kambing gugur lamas jar sidin. Sakalinya kambing nang gugur. Rupanya kambing tu bakuriak, mbe, karena gugur ka banyu kamasukan banyu. Beb jar. Tiga kali. Itu kejadian nyata, bila kada percaya takuni sidin kaya apa, Beb. Nah, bujur kalo. Makanya aku bila bekisah harus membawa urangnya. Mun kada kena dusta, dusta jar urang. Urangnya ada. Jadi harus bujur kisah tu. Bujur kada, Bu? Nah, itu. Lalu Nabi Adam melihat nama Nabi Muhammad. Ya Allah, ya Rabb, man huwa? Siapa Muhammad ini yang bertuliskan di sebelah Engkau, ya Allah? Dijawab oleh Allah dalam hadis qudsi, "Laulaka, laulaka ma khalaqtuka." Kalau bukan karena i Adam, siapa ya Allah, engkau tidak akan pernah kuciptakan. Masya Allah, tidak akan pernah diciptakan. Lalu Nabi Adam nih bertanya kepada Allah, "Ya Allah, ya Rabb, sekarang Muhammad itu di mana orangnya?" Dijawab oleh Allah, "Masih dalam keadaan nur, belum aku zahirkan ke parsada bumi." Fama a'zamaha min minnatin takaramallahu biha alal basyar, wa ma awsa'aha min nikmatin tasara syurha fil bahri wal bar. Nikmat yang paling besar akan didapatkan oleh orang beriman umat Islam, suratan kamilatan zuharat fi haikalim mahmud. Itu. Lalu Nabi Adam berdoa, "Ya Allah, ya Rabb, ulun handak malihat Muhammad itu nang kaya apa urangnya. Tolongi ulun handak malihat satumat haja." Allah berfirman kepada Nabi Adam, "Dam, dampingan ibu jarimu, Dam, dampingkan ibu jarimu, Dam." Didampingkan oleh Nabi Adam. Nampak gambar dan kelasinya Rasulullah. Langsung Nabi Adam mencium. Setelah mencium, dikucup, digosokakan ka mata. Inilah yang disunnahkan oleh Nabi Muhammad. Ketika kita mendengar ajan, khususnya bapak-bapak di waktu Jumat, "Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Ada kalo, Bu, urang maandak tangan di muntung, apa bacaannya? "Marhaban bizikrillahi ta'ala qurrati a'yunina bika ya Rasulullah. Ya basyiran bila hadakatin akhfat inayya wa nawirhuma fakasyafna anka dita apa basarukal yauma hadid." Lalu ajan nang kadua ujar Bilalnya, "Wa asyhadu anna Muhammadar." Lalu bubuhan kita manggusukakan ka mata. Apa padilatnya? Di dalam kitab Jauharul Mauhub dikatakan, siapa nang manggawi nang kaini, 1000 dosa diampuni, 1000 pahala Allah berikan, dan 1000 pangkat Allah angkat, dan matanya tidak bakalan kaur. Ulun sudah mengerjakan mulai dari umur 7 tahun sampai hari ini. Setiap azan, setiap Jumat diistiqomahkan, ulun baca itu, mata ulun nampak jelas, nang mana nang bungas, mana nang kada, mana nang ba ini itu, tahu aku. Kaitu. Nah, dalam kacamata kadada aku. Nampak. Umur 43, tapi nampak. Tulisan jauh, nampak. Yang dekat, nampak. Amas gugur, nampak. Yang amas imitasi, nampak. Urang penggalangan dana, ada membuat amas kam di Mesir waktu itu, buatnya amas. Sekali diperiksa dijual, haro imitasi. Itu surganya imitasi jua. Itu tuh. Nah, makanya, Bu, bapak-bapak nang utama nang. Makanya bila ajan tuh duduk, jangan barabah. Bila barabah, mayat tuh barat diangkat bila kamahiran. Urang ajan barabah nah. Allahu Akbar, barabah nah. Urang bila ajan tuh bangun, subuh tuh nah, kadang-kadang iblis dikamihinya, imbah mendangar ajan beguring, urang baduduk dulu, bila tuntung ajan hanyar barabah pulang. Kada sembahyang subuh tuh. Tahuan kok. Napa? Kada nyamannya urang. Duduk. Duduk jangan nanu. Nah. Nang kaya itu kita buat. Mudahan kawa mamalkan, amin. Lalu Nabi Adam himung, "Terima kasih ya Allah, Engkau bersifat innallaha ala kulli syai'in qadir, fa'alu lima yurid. Engkau berkuasa kehendakmu, ulun telah melihat kaya apa Muhammad itu orangnya." Maka apabila sesuatu yang mencelakakan kita atau kebakaran, cukuplah dari mereka itu berkata, "Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammad Rasulullah." Ada nang bakuriak itu baca syahadat, kada lawas api itu padam sendiri. Pesawat nang handak gugur kada jadi, kalau gugur jua urangnya selamat. Contoh ada di luar negeri videonya selamatnya. Ulun rancak kaitu, ada gelombang tinggi, ada badai, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu, ada urang bakalahi di tangah jalan, bakalahi bakas tabrak, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammad, lamah nang bakalahi ni kawa diatur. Itu makna syahadat nang kuat. Mudahan kawa maamalakan. Amin. Amin. Ya Rabbal. Mudahan kita kawa maamalakan. Amin. Maka oleh sebab itu, ketika Nabi Adam alaihissalam bepikir, kaya apa caranya supaya menzahirkan Nabi Muhammad. Adam, apabila kau masuk ke dalam surga, diciptakan istrimu dari tulang rusuk Hawa. Nanti dilarang makan buah khuldi. Buah khuldi apabilanya dimakan, maka engkau dikeluarkan dari surga. Lalu yang memakannya adalah Siti Hawa, laki dibawai dimakan. Itu kalau di dalam tasawuf memang disengaja niatnya untuk menzahirkan Nabi Muhammad. Ya kita ni pang ada di dunia. Maka di dalam Maulid Al-Habsyi lalu dikatakan, keluar Nabi Adam dari surga karena memakan buah khuldi bini sidin. Apa, Bu, di dalam maulid tadi? Nih, fatanaqqala hadan nur min sulbi Adam wa Nuhi wa Ibrahim hatta ausalathu yadul ilmil qadim illa man khassasatu bi takrimi abil karim Abdullah ibni Abdi Muttalib dzil qadaril azim. Berpindah-pindah nur itu dari sulbi Nabi Adam. Sulbi Nabi Adam tadi berpindah nur itu kepada Nabi Ibrahim. Karena Nabi Adam keluar dari surga, berpindah nur itu dari sulbi Nabi Adam ke sulbi Nabi Nuh, Nabi Ibrahim, Nabi Musa, Nabi Zakaria, Nabi Yahya, Nabi Daud, Nabi Sulaiman, Nabi yang lain, sampai ke Nabi Isa. Stop di situ. Lalu nur itu berpindah kepada Abdul Muthalib, kainya Rasulullah, pimpinan orang Quraisy. Batianan bininya Abdul Muthalib namanya Aisyah. Lalu lahirlah Abdullah, nur berpindah kepada Abdullah. Abdullah dewasa, babini Siti Aminah. Nur berpindah dari sulbi Abdullah ka rahim Siti Aminah. Lalu lahirlah Nabi Muhammad ke persada bumi. Untuk apa? Membesarkan Allah. Supaya kita bersyahadat, baca Quran, supaya bersalawat, supaya senang, menyenangi umat Nabi Muhammad, supaya kita kawa berbuat baik, supaya kawa kita melayani sesama manusia. Itulah, Bu, maknanya. Kita lanjut ceramah ini nanti di bulan Maulid. Awas ha lain gurunya. Lain pulang kisahnya. Itu kena pas bulan Maulid maundang ulun tablig akbar sini. Itu pembakal lagi kena sampai batianan. Batianan 1 bulan. Itu kena kita sambung tahun depan pulang karena batianan kada boleh langsung diranakakan, perlu proses 9 bulan. Alhamdulillah. Mudah-mudahan berkah, kabul hajat. Amin. Kabul segala hajat. Terakhir, kita pertanyaan. Mikrofon adakah? Begana sini. Jangan ada nang bapander-pander, bila dipadahakan kuulang. Ini dari duit kepala dinas, kepala dinas, dan duit-duit daripada DPR. 300, 300, 200, berarti sejuta. Nang di belakang boleh jua. Berapa seprovinsi sekolah rakyat yang diberikan oleh Kemensos di setiap kabupaten itu, misalnya ada 13, berapa yang dapat sekolah rakyat, masing-masing mereka berlomba-lomba untuk mendapatkan sekolah rakyat sebesar 200 miliar, berapa jumlahnya, angkat tangan. Berdiri ikam. Jangan anu, sini, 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 belakang. Nyaman dicatat Pak DPR kena. Bila kada aku menggani ke Jakarta. Nama. Setiap provinsi lima, setiap provinsi lima, 200 sekolah rakyat. Nama, napa baranai? Nama. Arni. Hah? Arni. Hari ini. Bujur-bujur. Siapa madahkan isok? Assalamualaikum dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nama? Arni. Oh, Harni. Dikira aku hari ini. Berapa jumlahnya? Jumlah satu kabupaten. Satu provinsi, misalnya 13 kabupaten, itu ada jumlah sekolah rakyat bersaing dari 13 kabupaten di Kalimantan Tengah, itu dapat berapa kabupaten? Tadi ceramah, diam. Lima. Kada jadi, 50.000 aja. Mendangar, suntik. Padahakannya acil nih. Urang kesan saurang, bila salah saurang nang maju. Mahir muntung tuh. Oke. Acil pulang. Cil. Pada khalifah siapa dimulai tahun baru Islam Hijriah? Angkat tangan. Ya, pian berdiri. Khalifah siapa tadi? Terima kasih. Makasih. Nama, assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nama Siti Yuniarsi. Masya Allah, nggih. Asli Magantis. Magantis, nggih. Pada masa Khalifah Abu Bakar. Salah, Bu, eh. Nah. Nang berikutnya lagi, ku bari kesempatan tapi 50.000 ja. Khalifah siapa? Asa kenal aja dulu. Setelah Abu Bakar siapa? Abu Bakar. Setelah Abu Bakar, jangan Abu gosok napang. Usman. Kalimpatan. Itu nang ketiga. Oh, sorry. Umar bin Khattab. Umar bin Khattab nang kedua, Usman nang ketiga, Sayyidina Ali nang keempat. Pas sudah, alhamdulillah. Asal mau maju ja, pintar ibu. Dahan ibu pintar. Hadiahnya ulun bariakan gasan panitia aja. Oh, silahkan panitia. Alhamdulillah, barakallahu fik. Alhamdulillah, berkah luar biasa. Oke. Selanjutnya, Buya, dengarakan bujur-bujur. Oke? Nggih. Berapa anggaran APBD Kabupaten Barito Timur? Angkat tangan. Kalau di Tapin 1,8 triliun. Kada tahu? Pambakal tahu lah? Kada tahu? Raya jadi pambakal. Masa pambakal kada tahu? JPR jangan ditakuni, rahasia. Maulah. Hah? Berapa? Apa? Apa? 16 triliun. La ilaha illallah, banyaknya 16 triliun. Kalah provinsi. Luar biasa Aceh ini 16 triliun. Sugih ya provinsi. Masya Allah, hai. Tolong Pak DPR, berapa APBD kita? 1,3 triliun, 1 triliun 300 miliar. Tepuk tangan. Itu anggarannya. Harus tahu pian, pian harus tahu. Aku tahu berataan. Allahumma shalli ala Muhammad. Mudah-mudahan baik. Yang selanjutnya, sekali berdua maju kakanakan. Sekarang kakanakan, mun takuni. Mudah-mudahan. Kakanakan. Nah. Pertanyaannya dulu, pertanyaannya dulu. Siapa nama ayahnya Nabi Muhammad dan ibu Nabi Muhammad? Ba, naik. Saikong ayahnya, saikong abahnya. Ayo. Ya, maju. Kakanakan. Ayo. Ah, maju, hadang. Ya, bismillah, apa? Sini, sini, apa ikam? Ya, bismillah. Apa, Nak? Siapa nama ayah Abdullah, ayahnya Nabi Muhammad dan ibunya Nabi Muhammad? Habis tasambat aku. Siapa, Nak? Abdullah dan Aminah. Abdullah dan Aminah. Sekarang, ya, Abdullah, bujur, Nak, kaina. Mudahan bermanfaat, Nak, lah. Tukarakan bagus. Jangan tukarakan ke jinet. Nang bagus-bagus. Sekarang ikam, sudah disambatnya. Siapa nama kainya Nabi Muhammad dan nininya Nabi Muhammad? Tadi nininya aku sambat sudah dalam ceramah. Kai Nabi Muhammad. Kai. Kai Nabi Muhammad. Abdul Muttalib. Wah, bujur. Nininya Nabi Muhammad. Hanya 50.000. Nininya. Nini Nabi Muhammad. Siapa? Mama Hadran. Sambat aja, nini Nabi Muhammad siapa? Ayo sambat. Nah. Siapa? Nini Nabi Muhammad. Kada ingat. Dah, 50 ribu ja, jangan dipaksa. Nah, ibu-ibu pulang. Ibu-ibu. Ibu-ibu, mudah-mudahan. Rukun Islam berapa? Angkat ibu-ibu. Ya, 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 nang baju hitam. Yang baju hitam. Maju, maju, sini, sini, sini. Sini, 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 sini. Sini. Salajur dikawini Habib. Habib, siap-siap, Bib. Ah, ini nih penyemangat kita. Ding tak ding tak, eh, ding ding tak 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 tak. Delima, oh delima, sambut aku datang dengan senandung lagu Melayu. Nama? Del. Del. Del kita, ayo. Del, Dea, oke. Rukun Islam berapa? Lima. Lima. Sebentar, sebentar. Lima. Kawanku ini madahkan anam. Di mana ikam dapat, jaku, betambah? Nang kaanam tu apa, jaku? Bulik haji ja. Nya kan nang kalima tu berangkat haji kalo. Bulik tu perlu jua jarnya. Mun kada bulik banyak urang nang tagana di Mekah situ. Nang tabuang-buang. Apalagi nang purada nih banyak-banyak ada nang kada bulik. Sian bangkrut urang. Tapi bagus haja jua. Oh, banyakan kalalarangan haji 400, 500, pas kada kaluar visanya siup berataan. Dia, rukun Islam ada lima kalo. Nang pertama. Syahadat. Dua. Salat. Tiga. Puasa. Empat. Zakat. Lima. Haji. Lima. Naik haji. Naik haji. Kaanam. Bulik. Itu kada masuk lah. Cuma kaanam bulik. Masya Allah, Neng. Masya Allah, alhamdulillah. I love you, my darling. Tanyaman papuyu pada haliling. Masya Allah. Mana yang kakanak tatawa nyaring tadi? Kakanak nang tatawa nyaring tadi mana? Nak, sini, Nak. Lawan mamanya. Handak kubari hadiah, nyaring banar tatawa. Tanggal berapa Barito Timur ulang tahun? Angkat tangan. Masa kada tahu kabupaten saurang? Kada cinta ngarannya, luput banar. Tanggal berapa Barito Timur ulang tahun? Angkat tangan. Ya, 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 Nak, ya, Nak, ya, Nak. Wah, ini harat nih. Tanggal berapa, Nak, Barito Timur ulang tahun? 2 Agustus. Bujur lah, Pak DPR. Salah. Yang penting wani dulu. Ya, hah, janda. Oh, kada kah? Maaf. 3 Agustus. Siapa? Anak pembakal kah? Allah. Awa babintuha pembakal aku. Nama? Lisa Munika. Lisa Munika. Tanggal berapa ulang tahun Kabupaten Barito Timur? 3 Agustus. 3 Agustus kaya apa, Pak? Tepuk tangan! 3 Agustus, parak sudah nah. Mudah-mudahan kena kita tampil lagi 3 Agustus. Amin. Barang kena randah-randah kah kita. Terima kasih lah anak kepala desa, alhamdulillah. Bila ngalih mencari laki, aku siap. Bila ngalih. Aku siap aja. Siapa nama Presiden Republik Indonesia sekarang? Ya, ikam, maju sini. Kada tahu ngaran presiden ikam, kupindah ke Palestina. Nama? Abian. Weh, siapa nama presiden kita sekarang? Prabowo. Weh. Anak-anak, ibu-ibu, siapa nama Bupati Kabupaten Barito Timur? Bebinian, bebinian, nah, Nak, sini, Nak, sini, Nak. Harus tahu nama bupati. Oh, kada tahu. Wah, pemimpin tuh harus dicintai. Mudahan kena aku tetamu bupati kita. Nama? Aska. Aska. Siapa nama Bupati Timur? Yamin. Kurang, nang lengkap. Pakai rukun haji nang kalima. Ahmad. Haji. Muhammad. Muhammad Yamin. Pakai Haji. Haji. Muhammad. Haji Muhammad Yamin. Wakilnya pang? Ade Garo. Ade Jaro. Bujur. Tepuk tangan. Kakanak haja tahu ngaran bupati, wakil bupati, masa seorang kada tahu? Siapa nama anggota DPR dari Partai Perindo? Ya, Ibu yang bawa anaknya, sudah kah? Sudah nih. Lain kah? Ya, pian, mewakili anak pian yang ketawa deh. Siapa nama anggota dewan dari Kabupaten Barito Timur dari Partai Perindo? Ya, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya. Bapak Doktorandus Haji Jail Alkim. Tepuk tangan. Masya Allah. Berikutnya bapak-bapak, anak-anak kecil. Siapa nama anggota DPRD Kabupaten Barito Timur dari Partai P3, angkat tangan. Lah, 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 pelakian. Para anak, anak-anak, anak-anak. Anak, ya, ikam, sini. Ayo. Wah, ini calon kepala desa mengganti nada nih. Ganal awak. Ya, kada usah bemik. Nama? Apa? Hadi Maulan, ikam Kadi. Siapa nama anggota DPR dari Partai P3? Bapak Haji Muhammad Romli. Ya, Bapak Haji. Tepuk tangan. Masya Allah. Terakhir, bini Habib nang katiga mati gara-gara apa? Ya, Ibu Bhabinkamtibmas polisi. Apa gara-gara bini Habib ketiga meninggal? Remek tatindih. Ya Allah. Julung. Tatindih. Masya Allah. Mudah-mudahan berkah, amin. Amin. Baik, Bu, sebelum tutup, kita akan membaca salawat busra lima kali, ulun ijazahkan. Salawat busra ini nanti pian baca lima kali sehari, itu kita akan gembira terus. Tapi sebelum itu, ulun akan sedikit dulu membantu panitia. Untuk apa, kata sarah panitia aja. Ulun lelang surban dan ulun minta jua, sidin ini asal dari Jakarta, Kiai Hairudin, dan dari Lampung. Nanti surban yang kulelang ada dua buting nih, kayak misalnya 3-4 juta, berarti 2 juta seorang. Maka pian membangun orang Kabupaten Timur ikut membangun pondok pesantren di As-Salimin, dan juga nanti gasan panitia, gasan bla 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 panitia ini mudahan berkah, mungkin gasan habsian dasar haja kalau pina ada tarbang nang buruk kah apakah. Kiai, jadi kah? Sini nah, kita lelang dulu. Mudah-mudahan ada berkah. Terakhir, habis ini kita salawat busra, siap-siap salawat busra lima kali ya. Mudah-mudahan. Baik, panitia tolong diambil duitnya, yang bayar atau transfer boleh. Nanti bagi dua, kita main pondok. Karena kiai ini ulun bantu. Masjidnya udah hampir selesai, kurang lebih 1,2 miliar terbangun. Itu tingkat dua bagus sudah. Pondok pesantren, anak yatim, duafa, silakan pian sekolah ke sini gratis. Insya Allah ulun bantu terus sampai dari awal sampai sudah 4 tahun bagana di Tapin. Mudah-mudahan. Sekarang sidin lulusan Hadramaut Rubat Asy-Syatiri, muridnya daripada Al Habib Sultanul Ilmi Habib Salim bin Abdullah bin Umar Asy-Syatiri. Itu guru beliau. 10 tahun satangah sidin sekolah di Hadramaut. Yang menyekolahkan abah angkat sidin Habib Nopel, abahnya Habib Jindan. Barokah. Ya, ulun ini aja ada dua surban selesai. Bismillah, ahmadu billah, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Hadiahkan gasan abah mama pian dalam kubur. Mudah-mudahan tarang kubur abah mama pian nang manyahut ini. Kita bacakan Fatihah empat di akhir dan doa tutup selesai. Bismillah, ahmadu billah, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Andak haraga berapa? Bisu kah? Berapa? Ayo, berapa? Nah, 100. Diam, diam, jangan mau lulut. 100. Berapa? 100. 100 saja lah. 100. Berapa? Hah? 200, Pak Haji. 200. Dua setengah. Supaya tahu cara ulun belelang penggalangan dana, dua setengah. 2,5. Berapa Abah Haji pian sorban? 500. Haji Muhammad Ramli, tepuk tangan. Modalnya hanyar. 500 Abah Haji Ramli. Han berkah sidin. Lima. Bahurup, Bib. Sidin nang hijau, nya P3 partainya. Supaya pas lawan partai sidin. Nang sebuting kena Abah haja, Abah Haji Akin, Partai Perindo, pas nang itu warnanya. Jangan tatawa. 500 sidin. Satu kali 500. Berapa? Berapa jar? Atar. Rugi. Belum lagi. Berapa? 600. Berapa, Bah? 600 musuh. Abah berapa? Tujuh. Berapa? 7,5. Pian badiam ja, ulun saya menambahiakan. Lapan. Badiam ja bah ai pian. Aku malawanakan pian. Waninya malawan pian. Lapan. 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 900. Abah Haji Muhammad Ramli 9,5. Uma waninya anaknya bagus banar. Bagus. Tuh bagus kakanakan tuh pacang jadi urang sugih bila wani manyahuti. Ada kam di Tapin malam tadi urang manyahuti. Misalnya anu berapa sorban guru jaku 2 juta, uma mamanya langsung mangacak muntung anak. Dikacaknya muntung anak tuh. 900 sidin, 9,5 Abah Haji. Kayapa nak? Dikacaknya, jangan dikacak lah. Hah, hah? Berapa ja? Oke, ini aja Bib ai. Abah 950, sejuta lah sidin. Habis ya sudah julungakan sejuta sidin. Nah, julungakan ngini Bib ke situ buat panitia 900 kakanak menyahuti tadi. Nyaman ranai. Nah, tarimakan duitnya situ mudahan baberkat. Kena diijazahkan kena, mudah-mudahan berkah. Sembilan, eh sembilan, sejuta tambah sembilan. Nah, jangan man situ. Mudah-mudahan berkat. Amin. Berapa kupiahku? Panas aku. Berapa kupiah? Berapa jah? 20. 20. Selawi. Eh, kakanak, eh, mantang-mantang dapat hadiah tadi wani menyahuti. Hebat anak ko. Wani inya selawi duitnya ada 100. Selawi, selawi. Berapa? Ini selawi. Mana mak? Selawi. Kupiah kok berapa jah? Hah? Berapa jah? 100. Eh julung, aku dapat di langgar. Pas baudu bagantung, aku ambil, aku kupiahku habis, julungakan nah. Sembahyang tadi di Kaluas itu sembahyang kupiah urang bagantung kubawa di pauduan. Aku kupiahku ja kadada. Habis kana lelang tadi malam. Julung ha 100. Alhamdulillah mudah-mudahan berkat. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Anda Berapa jubahku? 100 jubah. Masya Allah wani kakanak nih. 100 jubah. Kusumbangakan, mudahan aku dapat pahala gasan abahku. 100. 100. Nah, mantap. Coklat. 100. Hah? 200. Kayapa nak? Habis kah sudah saldo? Julung 200. Berapa bajuku? Aku sudah biasa dah datang jadi ustad, bulik jadi hentu. Abah, Abah Haji Akin, ini pas nih warna Partai Perindo. Berapa, Bah? Ukuran L, Bah. Berapa, Bah? 500. Julung. Mana plastik? Plastik. Dah, sejuta, 1.500.000 situ, situ 900, situ tadi 100 kupiah, situ 200. Hitung panitia catatakan, bagi dua lawan Haji Roden. Berapa tapihku? Ya, ini salawar. Terakhir, habis. Datang jadi ustad, bulik jadi hentu. Hah? 100, julung, aku nukar 50. Bungas kalo anak pembakal. AA Anjasmara. Doakan ge, mudahan beberkat makan dimakannya habis dah. Berapa makan dikucau-kucau Guru Ruhuddin. Buah berkah, ini diminum Habib, ini banyu bakasan tadi, selesai. Berapa? 50 sama? Hah? 100! Julung! 50 di muka, julung! Di muka 50. Usah bebuah-buahan lagi. Julung di belakang tadi, banyu. 50 lagi di belakang sekong. Nah, panitia, di belakang ada 50 lagi sekong tadi. Cari orangnya. Terakhir, habis buah dah. Terakhir, berapa? Habis. Julung! Eh, dapat jua anakku, julung. Berapa kupiah Habib? Terakhir, kadada nang dilelang. Ini kada baistilah, aku ja. Berapa kupiah Habib? Julung, Bib. Waninya kakanak ni adalah duitnya. Ikam bujuran kanak? Oh kada. Bah kakanak ngini. Dikira aku bujuran. Berapa kupiah Habib lawan wadai? 100 julung, habis dah. Kabul hajat, mudah-mudahan berkah. Amin. Nah, hitung panitia lah, baca salawat busra lima kali. Ayo. Habis ini doa Fatihah empat, doa selamat, doa selesai. Fatihah empat, doa selamat. Salawat busra lima kali. Ayo. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صاحب البشرى، صلاة تبشرنا بها وأهلنا وأولادنا وجميع مشايخنا ومعلمينا وطلبتنا وطالباتنا من يومنا هذا إلى يوم الآخرة. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صاحب البشرى، صلاة تبشرنا بها وأهلنا وأولادنا وجميع مشايخنا ومعلمينا وطلبتنا وطالباتنا من يومنا هذا إلى يوم الآخرة. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صاحب البشرى، صلاة تبشرنا بها وأهلنا وأولادنا وجميع مشايخنا ومعلمينا وطلبتنا وطالباتنا من يومنا هذا إلى يوم الآخرة. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صاحب البشرى، صلاة تبشرنا بها وأهلنا وأولادنا وجميع مشايخنا ومعلمينا وطلبتنا وطالباتنا من يومنا هذا إلى يوم الآخرة. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صاحب البشرى، صلاة تبشرنا بها وأهلنا وأولادنا وجميع مشايخنا. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq, min syarri ma khalaq, wa min syarri ghasiqin idza waqab, wa min syarrin naffatsati fil 'uqad, wa min syarri hasidin idza hasad. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi yuwaswisu